pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Program ni kikop mai jeh chun ipi pen sei ding tam kahe tai. Program a chun le jo tang ko kiti kile. Chun le jo kiti le Parents Day hi ding ahi ta. Tuni chu Parents Day jong hi kit ngal lou ahi jeh chun Mother's Day le Father's Day chu chomcha cha isei ding tin. Sao ta sei thei ding jong lai ahi. Achoi va tamtah toh u ahin, eimut suh diu ahitan na. Chijeh a chu, ama jong gel komin, chomcha sei diu ahin. Kipa um lheh jengin, chulai houbung a pastor, chule houbung deacon board ho hin. Hitabang kin thupi, ahile program thupi tah a, hitabang Pathen thu sei dinga keima nei dei lheh jeh uvin nangho jouse chunga kipa thu kasei in, seima bangin, kitimo a matha lai tah chu ahitan, ahita chu kitimo lou chu hi dih lou ahin tukum hi. Keiho Silver Jubilee kaman bep diu ahi nalai in, hijeh chun ima jouse hi pastor jong kahi a, committee jong kahi a, ima jouse kahi jeh chun, chule typist jong kahi a, type bol ding jouse jong ken kabol ahin. Hijeh chun, jana jong sot tah tah kaha ji ahin, ipi hile. Hitabang Pathen thu, Pathen thugil, nangho lah a seithei dinga Pathen in keima damna eipeh jeh in, Pathen chunga kipa thu kasei in. Chule, ngailut thilpeh thupi tah, inam pon u, inei silpeh jeh uvin jong deacon board ho jouse chunga, houbung mipite jouse chunga kipa thu kasei in ahi. Ajou a Bible chang chu, nute ho dinga bou kisim ahitan. Hijeh chun eihon, iman teng jongle nute nikho chu masa ahin na. Chijeh a chu nute a chu isei masa diu ahitan. Hitia eiho hin isei dan, ikou teng jongle nu le pa iti jeh na. Palem Panthou tin mei le, ne palem ama baba kiti. Ama chu hung masa ahin na. Nu chu hung masa thotho ahin, ipi hile. Chijeh a chu nute ho dinga chu chomcha bou isei diu teng, pate ho isei diu. Jou teng le, nu le pate isei lai tah chu chate a chu hung jao cha ding ahitai. Ajou a Bible chang isim u chu hile, hitabang numei hi achate hung kipat uvin, numei nunnom nu atiuve. Ajipa jengin jong hitabang numei hi apachat cha jenge, Pathen thu simna vel phatthei boh peh un lang. Hitabang numei ham ti chu hile amasang simna ahitai. Proverb bung 31 numei chu Christian numei, Christian nu dinga chu eiho jouse ihi teitei diu quality chu ahin. Chang 10 a pat a chu in sim suh peh ahile, chang 27 gei a chu, hiche chu asei jou a chu hitabang ati ahi. Isim suh peh kit na hile, 29 a chu numei tamtah hin thil pha tahtah abol uvin, ahivangin nangin amaho nakhokhel soh hel e ati. Chuchu koin asei ham tile ajipa hin asei ahi. Jol siusiu a um hi mi lheplhahna ahin, melhoi jong hi panna beh ahi. Amavang Pakai ging jing numei hi pachat chat ding kilom mong ahi. Pathen thu simna phatthei boh peh un lang. Lai a jong chu hitabang numei chu ati kit in chang 31 na jong chu na. Hitabang numei chu akhut soh toh aga peuvin lang, khopi kelkot phung jouse hitabang numei hi anatoh jousen vahchoi cheh hen. Tuni chu, sun program a chu kajao thei tapon, keiho houbung a jong, guest hung uva ahin, Senapati a kona Poumai Church ho hung uva ahin, chea chu kahung gei uva ahin, akhut le, kipa thilpeh hilou, ngailut thilpeh hi nakipeu tam ti chu hiding ginchat aumin. Hijeh chun prize ahipon na, gift ahi. Gift chu le ngailut thilpeh, prize chu le kilodoh tho ahin. Gift chu hile ngailut jal a kipe ahin, kilom le kilom hile na. Tu chu nu khat hina jal a chu ichan u ahin. Gift chu imacha ahipoi ahin. Pachat dinga lom numei hi dinga chu eiho jouse ikigot soh diu chu, Pakai mina ikitem nom nau ahin. Gavet na hile, leiset chunga nu kiti mihem tamtah hin, nu neilou jong umin, ahilou a loi khat pa neilou umin, loi khat ni, ani ni a neilou jong um kit in. Aneilou ho chun aman lut dan chu het diu tan na. Keiho jong pa kanei tapouvin, Pathen lungset in kanu vang kum 86 ahitan. Um nalai, pa um tapon na. Pa neilou ho chun, pa umlou, absence of father na, insunga father absence hi chu kifeel soh kei ta. Ei jong tehse kihi got tan na, ahivanga chu ipa chu aum le kiti nalai ahi. Hitima chu hin loi khat insunga chu nu chu umlou ahitan. Pathen in ladoh ham ahilou ahile situation dungjui a chu umlou ham khat hin tin. Ahipoi le absence of one or the other na. Pa ham nu ham khat umlouna insung chu dap deh duh jeng ding tahsan aum in. Ahipi hile aum penpen chun ani nia role chu play. Pa umlou jong chun nu chun nu le pa ani nia kop hin. Nu umlou jong chun pa chun ani nia chu kop hi. Chijeh a chu tuni chi thu jong chu gagel doh hiten. Abraham Lincoln kiti ihet uvin, USA a president ana hi kha. Ama mi genthei tah ana hi a, anu naochaga chu ahi kit in. Anu hin ama hi ana vahdoh ahi. Aman hiti asei, "Everything I am and will become, I owe to my angel mother," ati ne. Tua kahi, chule kahung hi ti jouse hi, vantil tabang kanu jeh ahi, ati. Hichun genthei hahsa lheh jongle, achangseh jongle, achapa chu ama hin ahisah nom khat chu ahisah jou ahi. Chuchu ipi jeh ham, thilbol thei jeh ahipoi. Adeh in Pathen koma alhandoh jing jeh ahi. Pathen aman jong, achapan jong tahsan thei tah ahin kho man jeh a, achapan jong anu sei ngai jeh a chu, ama chu president hung hilou ahi ti chu ihe uve. Jewish proverb, Juda te paocham thu khat hiti aseiyin, "God couldn't be everywhere, and therefore he made mothers," ati. Pathen in phat jouse, mi jouse chu asasah jou lou jeh in aman, chijeh a chu nute ho asem ahi. Achu Pathen ngailutna, chule Pathen mi hebolna, na, hiche hetsahna dinga chu nute ho, akhel a chu nute ho asem ahi, ati na. Chua chu Abraham Lincoln asei kit in, "I remember my mother's prayer and they have always followed me." Keiman kanu taona chu kageldoh jingin, hiche chun keima eijui jinge. Kanu taona dungjui a keima hi kachon jinge, tina ahi. "They have clung to me all my life." Kahinkho lhungkei a hiche kanu taona chu kachunga abeh jinge. Tuni nute ho jouse, ichate dinga taopeh lou koimacha umlou. Ahivanga, mi tamtah taona chu lhung jou lou jong aumin. Gavet le hen. Neo a pat a hin phat atamjo, chate ho koma mang hi nute ho ahiuve. Na, nute toh atamjo kivop mai hi. Bible a chu veu tin, Timothy kiti heuvin khangdong. Pathen a hatpa, khangdong laiya pastor a pangpa, solchah Paul seijui a pangpa Timothy. Ama chu pastor te insunga peng jong ahipoi, apa pastor jong ahipoi. Anu, ahivangin anu chu Pathen hou. Na, anu chu lhagao mi ahi, mi pengthah ahi. Api jong chu lhagao mi ahi. Apa vang chu pastor malala, Pathen hou lou jo ana hi, Greek ana hi. Na, chidam namdang ana hi. Ahivang anu jeh jal a chu, ama chu Pathen hou seh hilouvin, hou lhacha a, akhangdong lai a hetthei tah. Ahilou ahile, midang ho kihilna thei tah hinkho mana, solchah Paul in jong ama missionary journey a jong apui a. Khonunga chu ama hi houbung masa loi, houbung minthang loi khat a chu pastor a ana pansah ahi. Tia chu Timothy mina lekha ni akithot loi cha chu ivet u le imu diu ahi. Hijeh chun, itobang numei chu pachat dinga lom ham tia le. Hitobang numei, insunga dinga, nu le chate ho dinga, jong chu Pathen lama pui thei numei tina ahi. Hiche seh chu ahipon. Ga, lai ga sei ahile chu ipi asei tam. Ajipa dinga thilpha abolpeh in, achate dinga hin ama chu imu lou leu ahi. Akhut teni jong achat jingin ti gamtin asei hi. Chu jouse simna manpha ahipon. Nute nikho chu atum ben mang man leu hen pung khat makhai a sei thei hin na. Tua vang chu agom gom a pung makhai chu isei diu ahitan. Minute 10 lang kasei doh kit ahitan. Ahipi le, nei nga ham ham diu hintin. Double poh gi ni nei pohsah diu chun kapoh lhung jong ding nam kei lou. Nangho nei mun uva le vang chu akim long a kangah ding. Na. Speaker pa kithopi chu ipi ham tia le ama eihon phatah a lunglut tah a thu ngai kiti hi. Speaker pa kithopi na. Ahi. Loi khat in achate chu, nute loi khat in achate chu, Pathen lama puiyin, Pathen ahousah in, Pathen natohsah in. Nute loi khat in achate chu aphalou langa hi amangchan. Eihon ihet uvin, Herod kiti lengpa hin a u ji akipuiyin, a u ji nu min jong chu Herodia ahi. Hijeh a chu ama birthday nia, Herod lengpa ama pen nikho na, birthday kimanna a chun party abol uvin lengte insung chun. Chua chun, ajinu, jithahnu ti tate, eiho het ding na. Jithahnu chanu ahin kipuilut nu chu. Hiche nu chu alam in alam thim lheh jengin, Herod lengpa chu akipah behseh jengin, ahipoi chanu, ipi ham nathum ding chu thumin kape ding ahi, atile. Amanu chun anu sei ngai chu hin tin. Gangchal a galhai anu koma chu, lengpan, henu lengpan, kipah behseh, ipi ham nadei penpen thumin eiti chu, ati phat in, anu chun. Themgao pa, hiche themgao pa chu asongkul a kihen pa khu John khu, aluchang thum ta, ati. Achanu sol ding a kilom a. Eihon ti chu bol ji uvem. Na, nute hon ichate ho koiham khat toh kinah pi, ipi ham na vet vet, chi tak, sunga kasep tak, sep li tak, alungman sun na ve tak, ti na um uva. Ina um u chu, tua vang chu um lou ta. Amin vang sei kong na. Bol tak, ipi ham. Hiche anu hin, aphulah nom pa chu achanu khut a aphulah sah. Achanu chu thil phalou a mangcha tan ahi na. Hiche nu chun, hiche achanu chun, khonung teng le minu pha hung tin, miho ngailun tin thilpha bol inte ti chu tahsan umlou ahi tah chu. Ama chu anu kom a kati heno hichu lom lom chu iti. Mi khat hinkho lah ding chu dihlou. Dih nasah ahi na o, ati lou pi chu no question na. Chua chun, hiche John chun ipi ana sei kha ham na. Hiche na kichenpi lou ding pa chu na kichenpi chu dihlou e, tia ana sei kha jeh a chu ama chu lungsung a chu. Lung na jing jeng khui di a ama hin phulah na ding chance anei hi. Chua chu chanu aman cha ahi. Minu phalou, ti di ta chu, na. Minu chinglou, ti di ta chu. Chinglou ti da, ngol ti da, na. Chinglou jo tiu te, ngol ti pou te. Minu loi khat chun chate ho, hi si dei lang nei bol jong um in. Ngailut tum, na. An Bible a hevin. Pathen in Abraham koma ana thutep peh achapa Isaac, ama chu ji anei in, ajinu min chu Rebecca ahi. Ama chun cha pengkop anei in, aupa joh chu Esau ahin, anaopa chu Jacob ahi. Amani kikah in cha ni, pasal ni seh seh jong pengkop ni nei a. Chuteni kikah a jong ama hi. Sih nei lang nei abol. Achapa neo jo pa chu aman angailut tum. Aman ngailut tum, achapa neo jo pa chu ngailut tum a ngailut tah jeh chu, amani u cha kikah chu kidouna, na, kingailut louna hung pun tan. Chuchu kon abol ham tia le anu hin abol. Eiho jong hin, ahoi chi le Pathen in eipeh chi chi hin, na. Amani di di chu kikhen thei lou, pengkop hi kit nalai na. 5, 10 minutes difference ham bep hi ding ahi. Kum 4 kum 5 difference jong hilou ahi. Ahivanga chu. Loi khat, minu jong tilou in mipa jong loi khat hi. Aneo pen hi kingailut tum ve ta, na. Um a ham. I thip chet chu jeng. Kei jong aneo pen hi leng kati a, milai pa kahi a, koima chan ei ngailut na. Mi pharak na. Nepali a paochantu khat mai cha. Alen pen pa chu Chora, chapa kiti. Aneo pen pa chu Nani kiti chu. Naosen na, sen kiti. Akah lah ho chu. Ani na kani kiti chu. Panna bei. Keiho insunga Chandan le keini panna bei na. Hiti chu. Keini chu milai, kei chu number 2 kahi a, Chandan khu number 3. Ahivang kanu le kapan ti chu eikhen lou ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Pathen ana het lou khang uva jong chu eingailut soh kei. Lot jinu chu he uve na. Lot Abraham sopipa chapa na. Ama chu Abraham chu Pathen in asopi ho anei le gou jouse dalha aman atep na gam a chena dinga chu ahin koudoh chun, hiche asopipa chapa Nahor chapa Lot chun ajui. Chua chun iti tam tia khonung teng le amaho haona chu, hiche khanga amaho haona chu, akelcha bong, na, bong le kelcha ho bong le loi, loi chu hilou na, loi na vul lou chu Israel te. Bong toh, kelcha toh, camel khu ipi tai, sangong sao. Giraffe chu sangong sao hinte na. Ipi le, sangan chu le donkey kit lou. Ipi le, chu ho chu ani ahao hao chu ahao hi jeng. Na. Hia chu Lot in jong anei, Abraham jong anei. Iti tam chu la kelcha ching ho, bong ching ho, sei sei chu. Ahampa phat phat na chu amaho kichu tau chu, chana ken kachin ding, lang ken kachin ding, ati akichu phat kinana ding phat ma Abraham chun ahipoi. Ei chapa, eini hi umkhom thei pou te. Isohte ho kinana jeng uvin. Nang chu hoilanga nalhen dam, ikikhen lou le thei poi. Thinglhang nalhen dam, phaicham nalhen dam, tin ama hin. Lot chun ave le le nahile, phaicham hinkho chu nom jep sah ahi dan kho hin. Tia chu phaicham langa lhengin, akichon chu aponbu chu akichon phei, kichon phei, kichon phei, kichon phei phat na chu. Hiche khanga dinga hi, khopi minthang a minthang teni, Sodom le Gomorrah, na. Chonset kiti jongle aval behseh te, kho a chu gachon lut kha tan. Hichea chun, ama inko chu, Lot, ajinu, achanu teni chu, Pathen hou, Pathen het, Pathen insung, Pathen lhenchomte insung ahivanga chu, agachennau mun chu Pathen helou chonsetna mun ahita jeh a chu, hiche chun amaho chu influence abol ahi. Ahivangin, Pathen chun Sodom le Gomorrah chu suhmang dinga agot phat in vantil chu asol in, hiche te inko chu huhdoh teitei ding chu gon ala. Na, huhdoh teitei ding gon ala. Amaho chu chedoh nom naisai lou. Ahivanga chu eiho pao kisa, ai dah man uva kaidoh jeng u na. Dah sasa kaidoh jeng u. Nahung kinunghei uva ahile phalou ding ahi, tia chu aseipeh uvin. Ahivangin, achedoh uvin ahile, dah sasa achedoh uvin, amaho chedoh jou jou chun, mei le kat hung leng phat vana konin khopi chu halvam in aum tan. Anu chu, na, Lot jinu, nungah teni dinga anu chu hung kinunghei in ahile, ipi kiso tai ti tai? Chilhang. Chisung kiso tai ti chu na. Pillar of salt. Amanu chun, Pathen in consequence, hiche nabol a nathi teitei ding ahi, koi le pasal tah tah numei tah tah nahung kinunghei lou diu ahi tia asei a chun, ama hin, ken hung kinunghei leng, ijang kan kei thi leng, kacha teni nungah teni iti hon ding tam. What will happen to my grown up daughters? Na, tia ana gel talou chu. Tupet in kei thi leng, kacha teni iti hon ding ham. Tia aman chate ni khankho ding agel talou jeh a chu, ama le ama bou kingailu, aloi agol khopi sunga aloi agol ngailu na, marup bolkhompi ho na. Tichun sei le ven hi pen ta, tulai. Marup bolkhom, tulai marup in jong mi alhep lha, alhep lha jeng chu. Eiho khosung sei sei le kho lou. Kalapar lang Kanglatung bilang a lakh lakh ajampi u Siliguri langa. Pathen lungset kei kana jao lou chu. Kei marup kakichat chu. Min jong eitahsan lou, ken jong katahsan lou. Kitahsan mo tu. Anyway. Hiche Lot jinu chun aloi agol na angailut. A insung sanga chu aloi agol ngailut ham, leiset jo angailut ham, Pathen thu chu nahsah mo a koi jeh a, chama chu chisung kisoh a. Hiche jou jou a chu achanu teni chu iti tam. Leiset chunga tu gei a ding ding, tu khang, chule hung lhung ding khang ho dinga jong hi, insunga soh lou ding, soh dinga dei um lou ta, soh dinga hithei lou thil khat chu, amanin abol lhon ta chu. Apa dinga chi khaipi lhon ta chu. Na. Anu chu um hen le counseling bol chu, "No, no, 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 that's not right. Na, chu chu adih lou chu lem." Ati dit, kei ka umna lai chu lem no ti mai te. Anu hi a counseling bol ding, ahil ding, apho ding, apui jang ding um talou jeh a chu, achanu teni chu vahmang lhon ta chu na. Chi theng lou akhai hon a khat mo a khat chu ipi tam, chi theng lou ta chu. Aphalou ta chu, aphalou hung kikun doh ta chu. Ti chu ipi ham tile minu hin, achanu teni dinga hi. Kei hi, minu le mipa ho hi chate dinga kihing ahi ti chu na. Ahet lou ta chu ama hi. Ana, ijam tin kei hi hung boi ta le, kachate ni iti hon ding ham ti hi. Ana gel lou ahitai ti chu hel te. Hijeh chun, ve leu hen. Minu tamtah, achu mi jouse chu chuti ahipoi. Adeh deh in Pakai a pengthahna nei, minu tamtah. Insung sem nom mama jeng, insung sem a pontho tah jong chu i um da ahipoi, i um uve. Ahivangin tuni hi, eiho insung semna dinga chu, Pathen in minu hina napeh, na, minu hina napeh chu, phatechan a, Nangman minu nahina chu nahina a chun nalolhin hinam ti chu gasei doh leu hen pha dinga kagel in. Kanute ho hi mi thum ahiuvin, chapang chu 22 ahi, 22. Kanu khu 21 chan nei. Chate lah na. Ahivanga khu anute ho khu, ken kamu man poi, kanu, anu, kei hin mong mong anu vang chu kamu kha adang ho. Kanu sopi ho, 21 ho chu khat ni bou kahe na adang. 21 la, 18 ho mu kamu kha lou hi na, umdan chu. Ahivang amaho insung thusim kiseina. Nute ho thum ahi vang uva chu kingai ha kingailu ahi, ati chu. Chate ho jong kikhen lou hi, ahi chu. Pathen hi hilou piu chu. Tua hi kanu sibling, kanu tenpi ho lah hi numei phabep, chule pasal phabep hi Christian hi uva, atamjo Sikkim langa um dan hi, Darjeeling Sikkim langa. Kanu jong chu langa kona chu ana hi ahi. Ipi le kasei nom chu ahi, ipi ham ti ahile, nute ho chu achom chom hi vang uva, Pathen ahet lou vang uva chu nachate ho akan khom, nangailutna pa chu ahe uve kati ne. Tuni tamtah in Pathen kahe iti vang uva hi, chate ho deitum, khentum na, ti bol u hi, i fail nau ahi. Ajeh a chu lasa a chu nute dinga chu ipi ti tai. Loupi insung chu ipi he, loupi ne, ti chu. Mi tamtah nute dinga chu insung chu loupina, malala, lunggimna, khoisatna, khentelna, na. Ucha pacha kikah la, hiti chu um ahi. Christian insunga deium lou tah, hiding jong hilou ding. Hiding mong, hiding jong, hitabang chu hilou dinga, Pathen in eideisah nau. Hijeh chun nute ho, hichu chomcha ihil nau hintin. Chule nute nikho a chu ipi bol ham, nute ho hilna dinga nute nikho kimang ahipoi. Na, nute ho koma kipa thu seina dinga kimang ahi. Mother's Day is for appreciating them. Na, amaho chunga hi kipa thu seina dinga, kipa thilpeh pehna dinga, nang bou minu pha nahi, henu, na, tia seina dinga, hitabang numei hi achate ahung kipat min numei nunnom nu, eitina diu ni. Lallukhuh eikhuh pehna diu nikho ahi. Ahivang ken, anute ho sese kahil tan, sorry. Ipi hile, eiho hin, nute ho hi, chate ho hin, chule pate ho, ajite ho, ti taute na. Hin, ahin lai sung uva hi, amaho kipa. Honor, amaho jana ipi ding hi. Solomon lengpa chu heuvin, leng lah a miching pen ahi, ina tiuvin. Ama hin anu, ahingnu anu Bathsheba chu, ama court room mong mong, lengpa touna laltouna koma, anu touna laltouna khat koi a, akoma tousah. Hichan geiya chu mi lah a chu anu chu aja ahi. Tulai eiho hin chate hon inute ija pou. Na. Tam vang chu itam pouvin ahivanga chu. Nute ho hi ija lou dan dan u chu athusei hi ija isei pouvin. Ama sanga eilekha them kihi jo a. Na. Aman min cha jong chu ajih thei lou vang nang BA chan nasimsa chu avangpha nahi lou kati chu. Kanu le kapan min cha jong jih thei hon lou pi chu. Ang Pathen lungset kou cha a kabon chika BA kahi soh tai. Tua bou kahin hetdoh chu nu le pa thupina loupina na. Tila chu kikilha sese jeng chu. Iloi gol in themkhat toh kahoi kichen jongle. Kanu hin kapa hin eichohpeh poi. Na. Kilha sese. Ahia chu. Nepali pao a pao cham tu kha chu. Gati ra ding il lu kiti sa. Lol vet masa ding sagu val masanga na. Ilol chu neo khat sagu te val got le ti lu ta ti chu. Gati ra ding il lu. Na. Gati tru cha tru di ka sen khan. Insung income um le hi la. Na. Insung nu le pan surviving bolna ding ahi bang. Che a genthei thu a sun le jan. Na tonga lunggimpi a. Eihin chu ho jouse chu kihe phalou a. Ki demand jing jing, ki demand jing. Kaloi hon chu tabang nei ken kanei poi. Na, kaloi hon ti nei ken kanei poi. Ti ho tabang. Ihin pet athi nung teng le ama dinga Taj Mahal sahpeh sanga chu na. Ahin pet ta ama lunglhaina chon chu ama dinga lallukhuh ahi. Amen. Eihon nung isei chu leiset chung gihsah ti chu na. Koi tabang mi chu leiset chung gihsah ham? Burden for the earth. What kind of person is that? Phachom lou, nu le pa dinga jong chu hin lom talou na. Anu le pa dinga man hin lom lou chu Pathen dinga chu ipi phachom ta. Garbage tabang ta cha. Pathen in hibang lim le mel hoi tah eipeh uva. Insunga nu le pa, nangin na insunga nanu napa naja ahile min jong Kholai a jong nanu napa ja ding. Nangin insunga nanu le napa chu noise tah nabol ahile, koima chan nanu le napa ja pe hih le ta. Jana kiti hi insunga kipan ahi bou chu. Hiche chu, Pathen in eiho dinga hi, eiseipeh masapen u chu ipi ham tia le. We are commanded to honor our father and mother. Matthew 15:4. Ahi chu, thulhun lui a ve na, nanu le pa ja bol in. Sunday school chapang hon het soh kei chu na. Ipi tai? First Corinth bung 6 chang 1 na. Hiai, chateu nanu pa thu nung un ti chu. Corinth khat tai. Ephesa na het u chu na. Ka het lou lou pi chu, nahon na het lou. Ephesa bung 6 chang 1. Chate ho. Na dei u le nanu pa thu nanun diu, na dei lou le nangho thu thu ahi ti lou pi chu Bible in na. Pakai a ti chu. Nanu napa thu nung un. Hichu ipi ahi? Hichu ipi ahi? Chondih ahi. Hichu ipi ham? Leiset chunga na phat thei a, leiset chunga na chatvai na ding ti ham. Na phat thei a leiset chunga na hinkho sot na ding, ati chu na. Leiset chunga na hinkho sot na ding. Hichu thupeh toh goma thutep masa ahi ati chu. It's a promise, na, and command hichu. Promise chu ipi ham tia ahile, na hin sot ding chu promise hichu. Command chu ipi ham tia ahile, nanu napa ja bol in chu command hichu. Na hin sot ding ahi chu promise hichu. Hiche a chu. Nute ho dinga hi, eiho hin gift ipe teng ule, atamjo hi ga nuijat um ta. Nute ho gift pe teng le chaksang toh kibit. Na, bel che ham, kong ham, bel ham. Ama nung von dei chu la, lipstick dei chu la, lou ham. Na ti lou ham. Kei jong je nu gift ka cho teng le kong le bel, bel che ka cho lou. Lipstick man tam tam ka cho pe dia kibol ji ngap lou. Man tam behseh sa. Na. Ahilou le von, ti ho. Ahilou le pate nikho a, pate ho gift pe di teng le ipi ham. Chem po, na. Tucha po. Hilou ham. Pate ho nung coat suit dei u chu la, hilou ham. Hilou ham. Jin toh ka vang dei be hi ve ta. Ken ka ne ka bol nom behseh ji a che. Tu chung Pastor Day a chu, ka naote ho khat in, jin man, man tam. Jin toh ka khat 7800 man khat eipe ka kichen ngap lou chu. Ka ga kite le chu hoise la, chu ga bol doh a chi doh ding chu. Ka kijapi thim. Ahivang khat pa chu kivon tei le ti di. Ka chi si ling vet ji a, kei chu la second hand toh ka bol kichen ji. Ai mu sui mu tam. Imu pou te na. Jing khu nu le pa te nikho ikit lou dei tai. Natohna nikho ikit dei tai. Chi dia chu. Eiho hi, inute ho chunga, inute kipah teitei hen ti ahile, we should live up to their dreams. Amahon ipi eisah nom ham, itobang hinkho mang le eitiu ham, chutobang hinkho mang leu hen, amaho dinga lallukhuh le kipah um chu chu. Nang sang sang man na, sang sang man thil chu ape hijongle chun, ama lungdei lama chon phot phot le chun ama dinga chu kipana. Gift na, thilpeh sangpen chu chu chu. Koima chan ka chate hi phamo hen ti hi gel lou pi chu. Nute di den kha pu jen a oi sunga i pu pa, i sen lai va na. Ibang se i boipi uva, tulai modern mothers dinga vang chu. Ima jouse Huggies Puggies um phat na ko ta lou ve. Kei va khanga ka nute ho vang chu na. Pon se chu a sop mong mong chu a khut na. Chijeh a chu tua nute ho sanga chu, kei nute hon eingailut ding sen ham kati ta chu. Gel dau hi tau tua hon na ngailut tho tho. Mai pin sei ham kati. Hia chu nu khat chu, chate dinga chu inspiration kihilna thei na. I kisuhkhah teng jongle, ipi isei masang. Ana ka den, na, he nu jao teitei chu. Mihem i kipah teng jongle, i nu kikou masa. I lhaset teng jongle, i nu kikou masa. Na, i thoh teng jongle, i nu kikou masa. I nu chu, i seidan i leiya beh hi ding ahi chu. Chijeh a chu nute ho, na loupi nau chu na. Pathen in na loupi na diuva chu asem u ahi ti chu heu tin. Le nute ho chu, iti sei dam. Kitchen le laundry sese chu nahi pouve na. Von sop ding, an hon ding sese chu nahi pouve ti chu heu tin nute jia jal a. Leiset chunga mihem tamtah lolhing chu nute ho tah jal ahi ti chu heu tin. Mipa lolhinna chu ipi jeh ham tile minu jeh ahi ti chu. Insung chu boi hen lang, minu chu duhdah hen, hi hen lang hile. Mipa chu polang mi lah a jong ga lhadoh jongle, lamkai hi jongle, lolhinna umlou ding tai. Hichun, behind every successful man is a woman. Na. Lolhing tah mipa khat nunga chu, ngai khohsah tah minu khat aume ti chu het ding ngai. Hijeh chun, tulai khanga hi minu te ho a portfolio hung kisei teng housewife kiti talou ta, ipi kisei ta. Nanghon umdan chu kei chu kahi le, kei hi Bible teacher kajih ti ta chu. Ka JM nu chu ji leng ken housewife kati lou ta ke, homemaker kati ta. Homemaker chu ipi ham? Insung sem na, insung semtu. Tu khanga hi, vannoi leiset in numei ho hi, minu te ho hi homemaker, insung semtu ma hi. Hijeh chun nute ho, are you really a homemaker or home destroyer? Na. Asem nahi ham, asuse nahi ham? Pathen in vang asem dinga nangansei. Koi chu ajipa dinga lallukhuh ahi ti tai. Numei tabang chu ajipa dinga lallukhuh ahi ti tai. Women Society kaikhomna khat ve tong kikim kai le pai hi. Itabang thupi pi na kihil jiu. Nahet lou hai. Loi khat in Pathen phatcha hile, tua hi mou nei hi lai jongle tun jongle mou nahung nei ding, mou nei loi jong na um u ta. Na, chijeh a chu, mihem tamtah insung asetna ipi jeh ham tile teh le mou kitoh lou jeh ahi. Why? Ipi dinga kitoh lou ham? Kitoh ding chu la Christian mission chu na. Ruth le Naomi chu ve tau hite. Ruth chu Pathen hou insunga kona hung seilen, pastor pa, reverend pa chanu jong hilou chu. Pathen hou lou ten chu, milim hou ten chunga hung kondoh a bu chu le. Ajipa jong thi kit ta, nao neilou lai a, ama khangdong cha khat hi a. Ahivanga in langa kile talou chu la, atehpin sola, ahipoi boi, nang khangdong nalai, najipa la thi tan, ken la chapa dang la nei tapong kati. Kile jeng tante nom lou chu la. Ipi amu o Ruth in. As katehpi mi hao ahin na, crorepati ahin. Ama kijui hen lang la, as. Mahajon nu kahi ti tai. Tia mu hilou pi chu. Meithai nu hi a, mi gam a khopem hi kit nalai a, avon khel jong neilou hi kit nalai bou chu. Hichan geiya mi genthei nu sunga chu, atehpi sunga chu Ruth in ipi ham khat amu chu. Ipi ahi de. Khichong ti o chu. Ipi ahi dem. A Pathen tahsanna chu amu chu. Hingjing Pathen tahsanna, Pathen a kingai chu amu chu. Hitabang Pathen chu ken jong kanei lou le. Chisangin, ka insung mite dalha jengin kati. Hiche Pathen hounu khu kajui ding. Ama Pathen, kei Pathen hi ding. Ama mite, kei mite hi ding. Ati chu la. Hilou ha. Asol vang ahipoi. He no, nei nung sol hi. Na mite ka mite hi ding, na Pathen kei Pathen hi ding ati chu la. Amen. Na moute hon, tehpite hon ngaito uvin. Na moute hon, nang sunga chu, hitabang hinna na, Itobang Pathen a hinna nanei chu namudoh nau em? Na. Katehpi tobang kahi ding ahi. Kei football peh them thei ding ati lou. Na, katehpi tobang Pathen bon jing. Katehpi tobang hi. Mi khosa jing katehpi tobang kahi ding ahi. Ti mo te ho kina thei nahi na. Chu kigel u hite. Hiti chu hi teng le bou. Ahi tobang numei ho chu. Chonna bukim sehna hing numei ho bou chu. Ajipa le achaten pachat cha jing uve. Ti chu. As kanu bou hi. Ati jing uve. Ahi chu tobang chonlou numei chu. Achaten jong ajachat pi uvin ajipan jong kholai a che teu le ajachat pi bou chu. Na. Hiche jeh chun, eiho, nute lhingset hina dinga Pathen in phattheina eipeh pau hi. Pathen bon jing puma, minu hina lhingset eiho ichon teng ule. Appreciation, pachatna chu chama hung lhun doh ding. Keiho in a khu, gamgi a khu leihao phung um ahi a, a inlhang te chu suboi behseh jeh a kaphu thu ta chu. La lampi a che ho jouse. Ati jeng u chu. Leihao khu namtui ahi chu na. Leihao. Hichu. Pachat namtui ti nei chu. Tua khu kasumang u ta chu. Asuboi jeh. Leihao khu aumna khu. Anam in kihet jeng chu. Eiho jong, inamtui a, iumnau, na. Ilhagao a inamtui nau. Midang in het hinam. Hiche hi. Hijeh chun, nute ho jong, chonna dihtah ichon teng le chate jong eipachat diu, ijite jong eipachat diu ahi. Tuni jong kapachat uve, tuni jong nangho jouse chunga kipa thu kaphong uvin, nute ho Pathen in phattheina boh jing in lang nu pha nahiuva, chate dinga jong lungmonpi thei, jite dinga lungmonpi thei, thei Pathen phatna phattheina boh peh u hen lang. Pate ho dinga chomcha khat sei ting atang in na. Pate ho chu keiho chu alhingsa kiu chu kisei kihil hi jong le. We are okay. No, we are not okay. Na, ka okay lou piu. Ka okay mo dan dan chu ipi kisei da. Na, minu tamtah in ijeh ho le eiti lou piu. Na. They don't feel our absence. Iche doh jong le khohsa lou. Kati, napa che doh ta chu boi tave ti talou piu chu. Thakhat ka um jong le, a um um lou he talou. Na, i hung lhun te, na hung lhung ta jong eiti talou. Kei vang eiti lou nau chu kei katen. Kache doh popo le chu, ahet jiu chu. Ahivang mipa lhingset chu kahi deh lou pi chu kei. I'm trying my best. Na, hi ding chu, kakigo na hin, kahi jou lou e. Pathen in eideisah dungjuiya mipa vang chu kahi jou poi. Pathen in mihem pa chu asem masan, alim le mel a asem in, ama ngansena kin toh dinga asem in, insung kong tolna dinga eisem in. Ajo a bai ba chu la chun pate dinga chu insung chu ipi ti tai. Ipi ti tai. Ipi ti tai. Na ja lou ham, ken ka ja a chu an mang to a. Lenggam na. Lenggam ti kingdom. Lenggam ti pa chu leng ahin. Adang sesen seba bol diu ahin ama chu. Alup muna bed ti pe diu ahin ti nei lou pi cha. Hiche sense chu hilou. Lenggam ti chu vaipuna, vaihom na. Leng khat chun gamsunga mi ho chu koi genthei um am, koi alhase um am. Na, koi in ipi ngaichat ham tin het jing, gelpeh jing tina joh hi chu. Koi aphalou ham kajep thei dam tina a, ahol lele. Ama koi in eijat thei dam tia ahol lele le hilou pi chu. Ti chu other sense bou chu. Haman kiti pa chu he anu chu la, ama chu leng hilou, leng noi dou, mantri bou hi a. Na, Mordecai in salam abol lou, mana lunghang ahi chu la. Nati lou a. Ama thusim chu nahe anu chu na. Mipa tamtah Haman jong i um chu. Na, in long pan. Ka thu angai he. Kari gina ne. Nang thu kho ta ba ka ngai di lou na. I dei lou chu. Hiche lenggam tina hilou. Mipa lhing, Pathen het mipa chu, kachate lhagao langa lamvai um am. Na, apengthah lou lai um am. Ti lang joh hi chu. Le kachate hin, amna chu insah ten, sa neh man ma ken jong sa kaneh sah teitei ngai ti lou pi chu. Lou a. Insah ten Activa chohpeh man uva, ken jong kachohpeh ngai tina hilou pi chu. Lhagao lama Pathen in eingansena kin chu katoh hinam. Bible in asei chu, chate chu insunga dinga ipi ham kipaman ahi ti chu na, nu le pa te dinga. Hiche kipaman chu Pathen koma lhut kit ding chu ikin u chu. Pathen in kipaman eipeh pau chu ama koma lepeh kit ding chu ikin u chu. Cha chu kin loupi pen, thupi pen toh ding chu mipa. Na, mipa hi chu. Hijeh chun phat jouse maicham cheng ding a minu ko, nang bol ta, nang bol ta. Na. Ti jing. Chate ho, jite ho, sese ho, in kai a che ting en ludo kikap ni lum ke kiti ho tabang chu mipa ding ahi thei poi. Ti chu heu tin. Khat le ni bou chu sei tin tampi tah um in ahivanga khat le ni kasei tin Noah chu ihet uvin na, twisang len a hung sohcha te in ko. A mipa min chu ipi ham. Noah na. Hiche khang a chu houin jong umlou pi chu, houbung jong umlou pi chu. Ahivanga Pathen vang masa na. Pathen um a, Pathen het mi um a chu. Pathen leiset chunga hi chonset tam behseh tah jeh a chu Pathen leiset suhmang leu dinga agel thei. Pathen akisih e ti chu Bible in. Laibu chu mun khat seh seh chu Pathen kisihna mi um kasem hi kadei kabol khel tave ti ta chu. Ala mi jouse suhmang thei lou pi chu ama tahsan mi um kit nalai chu. Ajeh a Lot te in ko Sodom a kona Gomorrah a kona soldoh banga chu na. Kum 100 in kong asuisah chu. Kum 100 chunga Noah chun preaching abol bol jing ahipoi. Golte ho, sopite ho. Pathen in leiset chunga thu atan ding ahitai, twisang hung len ding, thi gam diu ahitai. Chubangin Pathen chu tahsan taute. Vetan ken jong kong kasui chun twisang hung len ti bang. Atahsan lou chu. Ahivanga chu, ama insung mite chun atahsan chu na. Chapa ijat nei tai. Ti kibolpi a nei, ti ta na. Chapa thum nei, mo thum nei. Mi gup. A in neipi toh ama, mi get na. Mi get hiu chu. Achapate ho chun, amoute ho chun. Amoute ho inkote sese Pathen houlou cheh hiu ahi chu. Na. Ahivang atehpu Pathen atahsan chu. Kisonpiu chu. A in neipin jong, hibang ni changsah kate Noah nang tah chu. Hey, Japhet pa. Na. Achapa min chu Japhet chu na. Shem, Ham, Japhet. Boipu pa, Japhet pa, angol anei ham, mi jousen, mingol ana sei u ta chu, eiho inko hi. Mingol ahisah tau chu, hibang ni changsah ahi tham kong isui u. Imin set u ta chu, mi kivahdoh ngam talou hi. Ngodoh tan ati lou pi chu. Na, ama hi Pathen toh kihou thei hi, ahet hi, a insung mite. Pathen in dihtah hi, kapa, ka inneipu, katehpu hi, akihoupi ahi, ti hi, atahsan. Noah, life of faith, tahsanna hinkho chu, vannoiya adang hon tahsan lou vang, mi sagi pen ama nung ajui chu. Tua nang le kei mi khat in eijui lou chule. Atu din ani soi ri se. Inneipin jong eijui talou. Na. Ichaten jong eijui talou. Khosung mi vang chu seida taute. Daitah chu kifail ahi ta chu. Mipa tamtah. Ken katahsan hi. Pathen koma, Pathen na tahsanna hinkho kaman hi. Ka inneipin, eitahsanpi hinam, eisonpi hinam, kachate hin, na, kapa tahsanna hinkho chu, tia eisonpi hinam ti hi, pate dinga question lentah ahi. Kihilna thei pate hitah lou jeh a ichate ihil jou lou ahi. Hiche jeh a mi latrine sunga thigam diu ahitai. Kichat um ahi. Nu hita, adih kasei chu. Hiche hi kot kikam kam jeng. Kihong ngam talou. Imel hetlou khat i latrine sunga hung lut le kiboi ding tai ti chu kihe ta chu. Eiho gam hi na. Saparmeina dide hi chu. Gampam a che le min eikichat chu kei jong. Reverend kahi vanga. Saparmeina kana ta jeh a na. Katai dagi noi Saparmeina. Hiche a ivet ding, kei jong pha kasah kit ding. Min eikichat le pha. Chuche loupi nau i minthan nau. Min eikichat chu. Apha langa hilou na. Ase langa. Ipi pi jong kimui tiu chu. Eiho khosunga. Nei ve, nei ve jeng. Kan sei dam ipi kimu am. Hoilai kimu am kan sei dam. Pate ho. I gamsung hi lungjin um tai na. kichat um e. Insung mite ho Pathen koma ilhut jou diu hinam. Ikong tol le, sochana kong nikhat kaltou din. Na. Tujingkah isao ta, iti mi khat ma isao chu. Jesun sochana kong tol le. Insung mite hi sochana kong Noah in apuilut banga ipui jou diu hinam pate ho. Apui jou lou pate ho le pachat dinga lom hilou piu. Nobody will appreciate that. Ichaten jong ipachat lou pi. Na. Kapa tah chu. Ka itna lom lom e. Na. Kapa tah chu. Aphatna lom lom. Kapa tah chu alhagao hinkho chu. Ama tabang kahi nom e. Eimi film khat ma chu na. Hepa nang tabang kahi nom e tia. Government oja hi school kai khalou pa na. Student hi lekha sim lou a gu a pass pa na. Hepa nang tabang kahi. Nang hai khat nadon le ken ni kadon le. Na. Nang ludo bou nakap thei in ken kap tas jong kakap thei tai. PUBG jong kakap thei. Umai chu, eiho ko a PUBG na, na. Ithi gam diu hita chu. Pathen thuntin nahung lhun masang eiho jong ibei masat diu ta chu. Kichat umai chu, pate ho. Ilenggam u hi, soikhrabani. Pura narabani ko. Inat gam u hita chu, dam talou pi, insung ihoubung sung, khosung na. Hiche a Pathen in eivil theilou e, sopite ho. Insung jong Pathen in eivil theilou e. Kalung ana che che jeng matang. Kei sese kalung nat mana. Saparmeina pumpi kakhel deu ding jong hilou kei. Nang mong mong in nakigel khoh lou ahile na insung koimachan nakhelpeh jou lou ding ahi. Kataopeh jing uve. Na. Houbung lamkai ho jong tao uve. Jingkah seh a jong hung tao uve. Tua hi an ngol a tao lou jong ume. Amaho iti tao jong le nang nakikhel lou ahile kan naroi ne. Atuni ne. Hilou mo? Hiche chu he sopite. Mipa khat in anehna dinga taona mangin, "Nei mu so tam. Ken pung kavet vet jeng chu. Pung 7 jong lou lai pi. Tu jingkah chu keiho ina pung 10 makhai a kapat u hi a, pung 2 makhai a kachai. Koimacha chat lou chu ahi vang. Pung ijat kakai u tam ho. 10:30, 11:30, 12:30, 1:30, 2:30. Pung 5 houin kakai u chu. Khatcha pot lou pi u chu." Eiho vang a imu su imu ta chu. Anehna dinga tao e ti chu. Mipa khat. Angeidan chu, chuti ahi je kati. Amen, ti chu. Me atet mit na hile. Chi jong chu alou, malcha jong tha lou. Kheng chu. Ale mang jeng dan chu. Alunghang chu, chuti kiphin potdoh jeng ti chu. Achanu kum 3 kum 4 beh nu chun apa ja. Ati apa beh jeng. Sa chom khat jo apa hung val u khan, "He pa, thil khat nasei nge ipi ham boi." Ajo a nang Pathen koma nataona le, lheng nale mang na chu Pathen in hoi jo sang dem, ati chu. Khatcha san lou ti chu. Na. Hoi jo san. Itobang mi taona chu iti Pathen in san lou na. Mi phalhem hi chu mi chu chu. CR buna kelngoi tobang hi chu na. Ihet thei uve. CR buna kelngoi. Mipa tamtah chu khosung mi dinga phatah phachom. Insunga dinga chu zero. Insung boipi man lou mipa. Khosung dinga chu chuti kipumpeh jeng. Na. Ahivang insung boipi man lou. Eiho sum jouse chunga mitbe kibe pa te se pu khu hen vai. Amin ipi tai. Mahatma Gandhi. Mahatma kiti chu Maha Atma kiti chu. Ama chu the great soul ti nei chu. Lhagao len pen sang pen ti nei chu min jana nei chu Mahatma na Gandhi. Aman chapa ni nei chu. Ama khat chu ching ahi a phata. Khat chu kingol sa ta. Apa hin India dinga ha boipi behseh ta, achate ni boipi man lou ta chu. Achapa khat chu chuti kisim, chuti kisase jeng. Khatvei chu ama Muslim jong hung kiso kit ta chu. Muslim hung kiso a chu, chomkhat a chu Hindu hung kiso kit na, ipi a thi tam kit ta. Film khat um e chu chi, Gandhi My Father kiti, ana ve ta. Hou lamkai hi a, achate ni boipi man lou, Delhi themgao, na. Achate ni chu chonset hon dan dan chu, chuti jeng sei di be lai chu. Hia chu hou lamkai ho insung dede hi kichah um e. Kei jong hou lamkai kahi hi a, na. Pathen dinga target, first target ihiu chu. Hia insung mite ching thei ute, adeh den hou lamkai insung mite ching thei ute. Kati nom e. Pathen in, mipa jong tohmun tamtah eipeh u hin. Hijeh chun mipa lolhing vang chu koima hijou ponte. Ahivanga chu lolhinna lama mano jing vang chu ihi thei u. Na. Lolhinna lama mano jing ihi thei u. Insung mite, i inneipi te dinga lungmonpi thei, i chate dinga lungmonpi thei, kihil thei mipa vang chu. Hina dinga vang kigot thei u hi. Kimano thei chi langa chu na. Chi chu ahi. I kigot lou, hina dinga i kigot lou mong mong hu. Chi chu bui um e. Hia chu mipa te ho dinga Joshua in asei challenge pa khu. Hin siming kating hiche challenge a chu i ngah diu ahitai. Joshua bung 24 chang 15. Joshua bung 24 chang 15. Na mit vet uva Pakai kin bol ding pha nasah lou hel uva ahile, ipi pentah kin bol a napan diu ham, tunin kilhen jeng un. Luipi gal a napu ho, napa ho, nahou u Pathen lim semthu ho nahou diu ham, nachennau gamsunga Amor mite Pathen lim semthu ho joh nahou diu ham. Abana pa chu challenge chu. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng bou, Pakai kin jeng kabol diu ahi, ati. Pathen thingsim a phatthei boh piu hen. Ipi dinga chi chu asei thei ham tia le, chi aman asei ni khun peh peh ta chu Israel te hin Canaan gam alo jou nunga asei. Israel chate hin Pathen kidang tah amaho hi chi kagim, isei dan, gamthip gam a ahin puinau, akel teng le manna pe a, sa duchat teng le vacha ho pe a, hitobang thil kidang tah bol a ahin pui jou uva, amaho vadung a galkai teng le tui chu long talou chu na. Jordan vadung chu thip jeng a chu, tang jeng a chu, cha chu lam ajot uva, twipi san galkaina dinga Red Sea, thuh tahpi chu Pathen in keh ni hop ni aso jing a tolgo lai a, ajotsah. Chu jouse amahon mitmu tah a amu uva Pathen hing jing Pathen chu amaho hinkho a experience bol uva hung peh uva ahi chu. Hiche a hung ho chu phabep pi thi jongle phabep pi ho chu mit tah uva amu chu. Ahivanga chu lai Joshua in challenge bolna chu, hitobang thil kidang tah bol a ipu ipa te eipui uva, hiche thutep gam a eilhut pau Pathen kin bol a napan diu ham, ahilou le lampi a eihon ihung nauva ikimupiu na, ihung pa nauva iga mu ho, ahilou le gamsunga cheng den ho lim semthu, chu chu nahou diu ham. A insung mite tiu ta, anam mite challenge abol chu Joshua in. Eiho vang Diwali teng le Kalapara kiche a, lagao se ho khu eimi le Naga ho kiuse. Lagao. Kathi nom ji chu. Kalung na ji dan ko ji. Eiho lhang dunga Diwali hung ta, a Hindu hon bomb la bol lou la, eiho veng ho dung, eiho dunga dung, dung, kari nu ne. A milim semthu chu ihou u hita chu. Mi khat in asei chu. Ahipoi, tua pahcha lei bol, pahcha lei ta te na, angei na. Ti khu sei lou, thei lou cha. Akhum khan ding, asin chu chu khu chu. Bol ahi thei poi. Ken Saikul langa challenge kabol. Ahi ken. Reverend Pu Pin sei. Pathen in tu khang a dinga, eimite dinga, ihaona diuva eipeh u ahi. Nang Bible kon ale ham. Kijih am laiya. Nilhah thupi eipeh talou pi chu. Ati ka, kati jeng chu. Lai Bible a kijih am. Tu khang a dinga 2020, 21, na, 21st century teng le Thadou Kuki te hin kani le bol u hao diu ti Bible a kamu poi. 1982 a kona hi Bible kasim e. Kum 30, kum 40 Bible training kache. Cheng khat jong kamu poi kati. Kalunghang behseh e. Nilhah a thupi eipeh lou pi chu. Ken jong kasei da e. Abu vang kane chu. Kane lou lou a ti do. Age sao dang, age sa thou na. Akho min kasei da. Saikul lang chu isopi ho mama. Alhang kachut lai tah ahi. Kalung na le chu. Chu jouse idol na. Lim semthu mong mong cha Mahadev Mandir lai kha sunga khu ga khurumi jong leu hen. Ajing jing Pathen nungjui lou phot phot chu lim semthu ho hije nai chu. Ipi sei uva. Hi hi chu me. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯆꯨꯏ ꯇꯥ ꯆꯨ ꯂꯦ꯫ Pathen hou le, hou lou ho kikhet na ipi um ham. Imacha um talou. Amahon tattoo bol, en jong kibol. Amahon samiti bol, en jong kibol. Samlai a hoi hi, Pandit ho a tu. Lai a hin ma lai. Lai a jang te hi na, Hindu te hi, kihin ngai lou. Kija chu hoi hi a sao sao te upa um lou te nga ki jiu bo. That's not fashion. That's foolishness. Mi copy hui bo. Ipi chu fashion ham, ipi chu religious symbol ham, ihet lou pi hui hoi. Adih tah sei nge. Chuchu religious symbol bo chu. Kei Hindu hina lai leng kei kasam hi chan pha di ta. Kakihoi hoi jing di. That's not fashion. A connotation ihet lou pi hui hoi. USA a um lai a yoga, yoga ti, yoga na het lai. Ipi exercise jat khat um le, na. Yoga na bol kha le na mai kha di. Chu khu Hindu connotation. Keiho college a lang pura debate kabol u chu la. Kei Indian origin kei a kasei jeng chu. Kei hi I'm from that region. I'm from that religion and I know it kati jeng. Kei hiche hoa kona kahi in chija chu kahet kasei e. Yoga hi Hindu ho sakho ahi bouve kati jeng chu. Ka American loi hon kidang sa crazy Indian ahi. Yes, I'm crazy, but I'm telling the truth. Adih kasei e kati. Keiho college a introduce hung bol gu noi chu. Keiho chu international students kahi uva. Mission department a chu keiho kajao jia chu. Kasa katin jeng. Katin jou tho chu keiho college a. Tua van bol ding tam kei. American ho jong. Ja, ja, ja. Sunga imacha het lou. Chu jouse jong hi, abon cheh a hi a connotation khat chi um ahi, chu te. Ibol ho jouse hi, Hindu ho sakho toh um ahi. Eihon dihtah a Pathen nungjui ding tile mipa te ho. Nepali ho pao thei hile, kamar kasnuparcha. I kong ki ngai ta cha. Natre jai ko ngam mo. I kal hun, ei hu khu mai ta chu, ei lun khu ta chu, mipa te ho, ei mun na lai hi ho. Pathen kingaito te. Tu di di hi. Acha hon vang lunghang nung tin. Jana ipi pi kichim ho ibol pan tau chu. That's evil. Jana football pe kho ngai jong sun ti pe kichai jing chu le. Turf ball ngai am kati. Suna ball moi lo. A connotation hi um ahi chu. Apha sang a se ta mai ne lo wa. Muchi se kitu ne chu chi hi. Eiho gam a hi Pathen mala la Satan in hoitah ahi. Achot khotna ani tai ti kasei nom chu. Nungnat um ahi chu. Atan na nung na, na gel kho lou, na gel gil lou pi uva. Adih tah sei kate. Kalung anai kate. Nei ngaidam un lang. Pathen chate hi soh kei jeh uva chu kalung na ahi na. Pathen hou masa hi kit nalai jeh uva chu kalung na dehset kit na hi. I Pathen hetna kum 100 val ahi ta chu, chu te ho. Eiho jong houbung hina kum 50 val ta chu le. Lhagao ijat i huhdoh ta. Eiho insunga nang lhagao mangthai ding ding set la. Kem bol bol a i thi de, i thi de de. Meng chamai phet banga, ajing teng a bep bep hi ki. Kum seh a kem bol chu, na eiho houbung in. Ijat jat i suhmang u ta. Ajing teng lha khat khat hi. Hoi ham kikhel na. Hoilai hung kipan na, minu mipa kona hung kipan. Mipa tamtah insung khohsa lou, kholai bou khohsa na. Kei chu phat jong kanei lou a, ahita kholai leng mi kahi lou pi chu a. Kei insung a hi kin khoh mong mong, sei ding khoh mong mong nanei le bou na um diu chu. Kahung mo hung chun tile chun katohpi lou ding ahi ta chu. I don't have time. Tang phat kanei lou pi. Ahung ho jong kiletsah e ti, kakiletsah ahi lou pi, kaphat pamai kasah. Na. Insung a ding ipi phatchom katoh thei dem ti chu. Kei multitasking kahi chu. Ka in lhang uva pat a ka in sah pau hi, in thum kanei uve na. Kache tou teng le, thum vei kache a kaphat kasumang sang a ti thil tamtah lang a kakop, lang a kakop. Hiti chu kakhai a. Genthei tah kache ji chu. Thum vei che leng 10 minutes kasumang di chu. Khat vei kache na 2 minutes a kajo chu la. Chomkhat kagenthei chu. Minute 8 katun ta chu. Hiche minute 8 sunga chu ipi ham khat phatchomna kabol thei chu. Nati lou. Chuchu lungset hilou pi chu. Mihem tamtah in keiho insung hi mi lungset te iti. Nahon lou bol hi jong le chun nathi diu. Lou kabol jeh a bu kaneo chu kabol lou le kon eipeh da. Nati lou ham. Natoh chu thilpha bol ma mi kithi lou ahi chu. Phajo chu me. Lupmuna neo jong le hing de tai. Hing na ve tai. Ahivanga chu, Pathen in phatthei, natoh a hinna dinga, eithupeh na chu boi ta chu. Hijeh chun sopite ho, adeh deh in mipa te ho. Hiche hi kasei nei. Luipi gal a napu ho, napa ho, nahou diu ham ti chu eihon. Alai mong mong ho tin lai a asan bol hi jong, asan bol loi jong um chu na. Lai pat hi loi jong um. Bol hi jong le. Pathen Bible toh kitoh lou a hi, khoman phot phot chu milim u ahi. Chuchu milim u ahi jeng e. Chot kin bol a napan diu ham, ahilou ahile. Hichan gam a eipui pau, Pathen kin bol a kapan diu ham. Joshua in challenge bol chu lai sung mi, asopi ho sese. Kei le, ati. Kei vang ati lou pi chu. Kei le ipi sei ham. Ka insung miten vang ati chu. I and my family. Ka insunga chu koi koi jao ta. A inneipi jong jao ta. Achate sese jao ta. Atute sese jao ta. Atuson ho sese jong jao ta. Anu le pa hing nalai le. Anu le pa jong jao ta chu. Four five generation jao ta chu mi. Keiho sese nang Pathen kin kabol diu ahi. Kei a challenge bol chu le. Abol ngam chu ipi ham tile insung mite sese chu asem tum masat dia chu mi challenge bol ngam chu. Ati le ning khat aman ti se na chapa khu ti bep ma khu. Achunu khu ti bep ma khu ati diu chu la. Hilou o. Mipa tamtah in pulpit a aham ngam lou nau ipi ham tile achate ajite jeh a chu. Nei athei vai. Mipa tamtah kam ding ahi chu. It's because of us. Eiho jeh a. Amaho pao ngam lou hi. Hiche jeh a chu, pate nikho a, eihon kipa thu isei diu chu, ipi ham tile. Phat jouse a hi, "Thank you, Dad, thank you, Dad, thank you, Dad," ti ti ngai lou pi chu. Ahivang phat jouse a alungdei lama chon ding chu. Chuchu thank you ti nei chu. Ama dream fulfill ding chu. Kachanun hichi bol tave le, kachapan hiti bol tave le, kachanu hiti chon tave le, tia hi. Ana lunggel ho chu, hichi dungjui a chu ichon nai le, ama dinga chu kipa nei chu. Rolex pung choh pe jong le chun, nang chu duhdah, na, nang hinkho man dan chu duhdah lou teng le, napa chu kipah ding ahi ve ta, Rolex pung kibu mana. Nei an duan Rolex pung, 80000 lakh 1 bang man cheng chu na. Thil ho chu imacha ipa, pe pou te kati nei poi. Nahou le pe tang Rolex pung napa chu. Ho dei lou, na. It's okay. Ahivanga, thupi pen chu ipi ham tile. Mipa te ho kipana dinga, amaho dinga lallukhu. Chu ipi ham tile. Eiho, achate se. Chule ajite ho. Apa lunglhaina chon ding. Chuchu jana sangpen chu, chuchu. Hijeh chun sopite ho, itobang bang gift pe jong tin, pe jong pe loi jong mu tin, pe lou loi jong mu tin, ape jou lou jong mu tin, pe nom le jong le, aum lou jeh a pe jou lou jong mu tin, gift chu thil chu imacha ahipoi, ihinkho joh chu ahi. Ihinkho chu dihtah a ichon teng le, mipa kipana chu chuchu ahi. Na, mipa kipana chu chuchu ahi. Hijeh chun mipa te ho jong, ichate ho lungmonna thei, ijite ho lungmonna thei a hinkho iman u ngai in, kingolsah thei phat nai tapoi. Ichate ho vamang diu ahitai. Vamang gam u ahitai tile jou hilou ta chu. Akop koma kasei tan, kangaisah behseh jeh ahi, mi lunghanna hung kaseidoh maithei. Hijongle kagelkhoh behseh jeh, kapohnat jeh, kalungchang hung pohkeh got hita chu. Hijeh a chu kaga sei thu hi bouvin, sopite ho, kamuda jeh ahi, naisai poi, kangailut behseh jeh ahi. Ibonchauva Pathen lunglhaina chon le ven. Wow, o loupi pen hallelujah chu hita chu la, sa angailou hita chu. That's it, it just comes out chu na. Kavahchoi Emmanuel, kama seisei hilou, ichonna uva Pathen vahchoi ding. Hia chu insung nom chu ipi ham ding. Na, pate dinga chu lallukhuh, abang chate dinga jong chu ipi ham paradise ahi ti chu. Paradise a chu kinahna umlou, kivauna umlou, na. Kibungkhen, kilamkhen umtalou, ngailutna bou, Pathen a kipana bou hi chu. Mepoh seisei kihon jong, kichu tho jeng na. Kadu tave ti e. Mi li seisei kiumkhom a, me jat li hung kihon teng le boi ta chu te. Natra. Soi ra bani ne da. Kichu hi, lungkhat jou pouve ti ne. Ahile, seikhel um le Pathen min in nei ngaidam un lang, isei kha chan. Nute hon jong, pate hon jong. Mi pachat thei a hinkho iman uva. Chule chate hon jong, nu le pa kipana ding hinkho iman uva. Pathen deilam hinkho, nu le pa deilam hinkho iman nauva kona, amaho chu kipaman ipe jo diu chu ikin u ahi, ti chu ikiseipeh nom ahi, kakipah e.